uSomlomo womaspala waseTshwane uKatlego Mathebe Uzakumangalelwa kwinkundla yamatyala ngumbutho weANC kunye ne-EFF mayelana nesigqibo asithathileyo sokubhebhetha ilinge lalemibutho lokuba kuguqulwe isigqibo sokutyunjwa kosomlomo obambeleyo uZweli Khumalo. Lemibutho ithi ukutyunjwa kwakhe akukho semthethweni. Ukususwa kosomlomo obambeleyo kungavulela iANC ne-EFF ithuba lokuba zikhuphe iDA elilawulweni. Lisaqhuba idabi lokungaboni ngasonye kwibhunga lomaspala waseTshwane neliphembelele ekubeni ichithwe intlanganiso yanamhlanje. Iqela le-ANC ne-EFF asapheka amaqhinga ukubhukuqa iDA kulo masipala. Noko kunjalo, uSomlomo welibhunga unkosikazi Katlego Mathebe akalivumelanga ilinge lawo lokugxothwa kosomlomo obambeleyo uZweli Khumalo. The only possible solution that we seek now is to approach court and get the final interpretation in terms of what we have raised. uSomlomo umile kwelokuba ulandela yonke imigaqo-nkqubo watsho esithi akazokulawulwa yi-ANC ne-EFF. If you want to carry the decision of the majority in a lawlessness environment and in an unconstitutional manner, it cannot happen in the Republic of South Africa. Nangona lemibutho ijijisana kodwa iyavumelana kumba ukuba le meko iza kuba nefuthe elibi kubahlali balo masipala.